Hola, buenas gente, soy AFB197 y hoy os traigo el unboxing y la review de este micrófono, el DJI Mic Mini. Vamos a proceder a abrir la caja. Vemos que trae una funda tipo estuche. Esto es un cable de carga USB a USB-C. Esta es la base de carga. Muy bien. Este es el típico accesorio para el viento. Y tenemos otro más. Y aquí tenemos el propio micrófono. Una cosa muy interesante de este micrófono es que se puede enganchar tanto como con la pinza como con el accesorio magnético. Aquí lo podéis ver. Imaginad que esto es nuestra camiseta, por ejemplo. Podemos poner por un lado el micrófono y por otro lado directamente con este accesorio se queda sujeto sin necesidad de pellizcarlo para que no se vean pliegues ni arrugas. Y aquí solamente ya las instrucciones. Ahora ya me estáis escuchando a través de este DJI Mic Mini. Creo que la diferencia de calidad es bastante importante. Y eso que estamos en un sitio cerrado, si estamos en un sitio por la calle, que hay viento y demás, con los accesorios que trae, la diferencia respecto al micrófono de, en este caso el iPhone, es aún mayor. Lo que tenéis que tener en cuenta es que para grabar y que el audio que use el vídeo sea el del DJI Mic Mini, debéis hacerlo a través de la app de Blackmagic, ya que si no, no funcionará. ¿Qué os parece? ¿Se nota diferencia? Nos vemos en el próximo vídeo.